Wandzani watru wa ORTC, assalamu alaikum. Rihundrana oharumwa mpango wahatru Nasaha na Mastehi, mpango ikao usiku pvadzima nanyi, Mwalimu Idrar. Usiku na wakati hama nda unu ili huwanyisa fikira baadhwi zahatru ndasi nanyi, nane mafundi, ili huonesa ndrongoo ikao zodjo ujiri zikana mushkil, hau zitsashiya shawiri, si uka pvadzima. Enge usiku wa leo, rihundrana na malaliko yahatru na ye mwanamshe wahatru Bushra T, ikao hatsaha upande wahahe yadje yarambiye ndrongoo karitsuletsa, ngarimnikao mrongoo, tafadhali. Salamu alaikum. Ndrongoo djitukufu lo pvanu. Nodungo mpango wa Nasaha na Mastehi. Tsiono aula usiku hama leo, wami udja pvanu, ridje rionane, ritrange fikira ndami nanyi. Mimi uparwa Bushra T Abdillahi, tsipvuho mdjini Mohoro ya Mbadjini, makazi yo Kamde. Sha ndipveha pvanu, ngamina mani wahangu na mama hangu, mama hangu ngunimaniyo, après tsidja pvanu leo, mdje rionane, msaidiye fikira, eka ngamdjo shinda, nta rihundre mwelewano wahangu, ndami na mama hangu. Marahaba mendji, Bushra T, ima ritsaha ridjuwe, eba pvanu rangu mama haho ya uzaya. Inu ndo umani wa mwando ufanya ndawe naye, hau we ndo mkosa ye usamihi, hata wadjuha leo udje. Hama ndeli na ba mama hangu, munu ndo umani, wayi mama hangu yakahunilela, sha wayi tsi mama hangu mwenye hunizaya. Halafu unu ndo umani wa mwando wahangu ndami naye rangu randisomana. Hwamba mama haho, ye mzalihani ho mdjini Mohoro. Naam. Mama ulelo. Undele yenshi mdjini Mde. Mdjini Mde. Halafu wakati uwo, harumwa umani wahanyu unu, ngwaenshi ndawe na mdzadze haho uwo, ho mdjini Mde. Daho dzima u. Ngarenshi ho mdjini Mde, sha karitsuenshi daho dzima. Izo nde zanipvaye fursa ya maudjuha leo nidjuhe nidje pvanu ndje nimoneni. Ewa, ngamwenshiyo ho mdjini Mde, kamtsuenshi daho dzima, esha kautsongeza udje pvanu ndapvo mtsuenshi daho dzima, au ngapvo ndrongoo zindrwadji tsena. E pvanu, ndapvo kaya wakaritsushiliana na wo mama hangu. Halafu ngazintambisha holiho ngasi Mde, ngasi mdji mdzima, no kapvatsi, ntsushinda nahundra ze fursa ya mihenda namwone ho dahoni hahe. Ewa, ehe, nge baada mwanjilana harumwa umani unu. Hufanya taratibu hindri nili wahundre maswala rangu ndo siku. Taratibu nashinda nafanya, tsimrumiye majirani, tsimrumiya emadjamvi, tsimrumiya emafundi ikao ndo asumara mbwari waone. Nge samaha ngambo idja sha ntsende, pvangu mi tsiono kapvo yo tsi samaha. Kairi nidje tsena hunu ridje rione eka ngazidjo ukiri. Hakubali ukaya hausamihi sha utsende hau? Naam. Utsende, iyo ndziro. Karazi, ze ndrongoo zatsongeza wamani wani mdzadze haho, hata wadjusa wandru wa mdji, wadjuse madjamvi, wadjuse mafundi, wandru wa kairi, yo nde ndjema ndjema pia. Yatsukubali ze ndrongoo zinu wende. Bushra T. Sana, sana urambiye, mdru kana baraka. Ze ndrongoo zatsongeza mdzadze haho, wamrumiya madjamvi, waondo wa kairi, wa hama ndaye, wamrumiya wandru wa mdji pia, wakapvatsi wa kairi hana wao, wamrumiliya ye mafundi, waonda wala rambwari ndo weshiliya. Wandru wao pia, wao wandru watukufu, wawambiya hata sana wone ka ngodjo shindo rambiya. Ze ndrongoo katsi nyangu, hukaya hama ndeheli rionao. Bushra T, hazingarwa le kaulu, apvo ngaridjo amini ukaya mbe se ze ndrongoo ngizo ndziro. Hukatsa iyo mdzadze hamsamihi. Sha hamba yatsende karibu mwahe. Ili yarambiye. Yapvo ngaridjo helewadje. Katsukubali yarambiye le kosa yafanya. Ye ustadhu ndrongoo hama ndizo rangu, yapvo yo ngaridjo hamba yo samaha yakiri, au yo tsi samaha yakiri. Tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين. Ye masala yahatru ya leo, ya Hususwani tasamu ya djabani ikao leo ngamdjibiwa, hauka fundi wangu Umar, ngo bavuni mwangu. Niyo wakhafiliha ndrongoo za malezi hakuu, wadja na wananyasi, masha Allah. Sha e masala leo, ni masala muhimu kabisa. Nande ya hususwani uka, we hasamihi, sha harudi hantsi réserve, wo Usilamu ngo kubaliu au kotsu kubali. Yapvo, ngarinasuhiana. Ridjo kaya kapvatsi ndrongoo nkuu, Usilamu wahatru, wapara, uharumwa, hareze adiyani, samawiya, za hadja, zangu ho mbinguni, ila zipara wandru wake harumwa atasamu. Usamihi, inu mongoni mwa mafunvu kuu kabisa kabisa. Apvo kantsandza mndru apvweze réserve, ngamuhusamihi, sha utsidjo dahoni, badi eka mndru katsandza andjie harumwa ye aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaonesa, izila zilipvwa, ye mndru yapvanguwa, yasamihi, yola mwananya dja mtsaha swamaha, humswamihi ze ndrongoo ikao yamfanyilia, mndru kadjiuzidiwaza, yo masala marwadjine, sha ngaridjo hundra ukaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haramba harumwa Qur'an, kapvatsi ndrongoo za kheri, hama as-sulh. Kwa Wangazidja wadja, wafanya suluhu, apvo hamkubalie ze ndrongoo zahahe, hamsamihi izo yamfanya, hamnika ila ruhusa uka, apvo hata hunlaulia, nlaulie, sha zila uka, ngamuhuswamihi. Sha mndru ngu poser réserve, uka, sha ntsandza undrongoze, ntsohandza udjomba pvahanu nilio, apvo ngapvo udziro, na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, haonesa harumwa hadith. Ikao yakaurehemu, uka Mwenyezi Mungu rahimahullah. Mwenyezi Mungu ngurehemu, rajulan, ye mndru ikao, ye hazi yahahe, usamihi. Apvo mndru ukao katsandza ndo samihi, apvo mndru nge harumwa khatwari, ama nde mndru uhuzo, ama nde mndru uhulo, ama ikao ye hadithi iyo idja harumwa ndrongoo za biashara, sha wanazioni ngwadja za kheri, waita uka, iyo nge ndjau pveka, ye mndru andzo ze rehema za Mungu, nake mndru usamihi, apvo nge, izo randzo releze he hadithi yadjiri mwana hatru woyi, mbaba wo mwana ikao leo, yakaulelewa ne mdzadze woyi, yamlela hata daraja, ikao karitsudjua o munasaba sha, hadjuse mafundi, hadjuse madjamvi, hadjuse wadzadze hahe. Wende watsahe swamaha inu, yaikubali mbidi, ngaripveho ze nasaha uka tsi djau. Swamaha eke ka mbidi, sha mndru dja utabiho rohoni, ba ngapvo ze hadithi za Mtrume, ne ze kiswa zadjiri wakati wa Al-Habibi Muhammad, ridjo zamba pvanu, sha ho wakati, kuna uka uruhusu, sha ndo ukaya, na redjeo ha Mungu, yaparise ze rehema za Mungu, na ndo ukaya, mndru yaswamihi, zontsi pia, sha tsambe ka, e mwosa, ndo udjo itowa, weifuba dju, e mwosa uwe haza hetsi utowa ndrongoo zilo zifubani, sha wewe holela mndru madji, apvo nge ngarisahao, haina mndru mfanane ze ndrongoo zinu, sha ika ngusamihi, yasamihi. Fil jumla, izo kweli kazi roho rohoni, sha ndo ukaya, yaswamihi pia, yaonese he namna wakaya, waredjei, wake namna wakaya, iyo nde samaha ya sabuzi, wa shukran. Marahaba mendji, Ustadh. Hama nde namna ikao rishiliya izo fundi yarambia pvanu, sha karina udjua ripvahe dalao harumwa banguzi, raha idja kuwa rilikomea. Na ridjue e sababu hindri, Bushirati, ngarandzao urambiye, tafadhwal, wanene roho, ngariaminio kaya ngazusikitisha ohakuwa pvwata sisi ngaziritaabishao, sha urambiye, e ndrongo hindrini zitsongeza mdzadze haho, haumania, hautsaha swamaha, hakubali, sha utsi tekelezo mdru waho karibu naye. Haulapva sababu ndizo. E ndrongo hindri. Tafadhwali. Sana, mkana baraka. Ngesa, tsika likoli, tsika usoma, djo shababi, ona makosa mendji, yo. Tsidja tsibaki hata, tsidja kazidja kaendelea, tsiroha, badi oroha pvala ndja kantsi, sha tsidjinika mdru mume. Je? Tsidjinika mdru mume. Oh, oh, oh. Tsiroha. Redjeza ze ndrongo ndrondrondro. Redjeza ze ndrongo ndrondrondro, mana ntsu amini ukaya fundi waishiya kamwishiya ndro ze ndrongo yarambiya pvanu. Rudi redjeze ze ndrongo warambiya pvanu. Samahani. Ze ndrongo ndo ukaya, sa uka tsika likoli, tsika usoma, tsisoma hata mbapvi hanu nashindiha, tsidja tsiroha. Oroha apvo tsidjinika mdru mume. Djwala shende sha mtamisha mama hangu wangu, shuwasha. Tadjo djinike mdru mume. Andisa ne balbala yo. Ze ndrongoo izo Bushra T ngodjo karadhi, ngodjo karadhi ba iyo kapvatsi mdzadze mwana yadjo karadhi na ndrongoo hama nda izo. Lazima zimheze usiu wa daraja. Lazima zimheze usiu wa daraja. Ima kabla ya ukaya ritsahe ridjuwe, harumwa ze ndrongoo pia, enamna hindri ni ya ukaya kena istilahi, ndo tsaha ridjuwe. Ehe, emdrume woyi, woyi mdrume ya uhuntsa kafa, ye woyi mdrume ikao hadja hatsaha ndola ho dahoni wa haraya pvaho hugariri umtsengeleya. Hau woyi mdrume ikao hutsobali ya hwendo hakadho hamba mwandzo yani lole. Zinu, releze ndo zinu ngo baraka ritswelewa. Samahani. Mdrume woyi kadja nipvitsa kafa, kadja fanya tsotsi ndiyo, sha pvo na hadja na djana baki hata. Tsona nifanyao, tsidja tsiroha tsi ndzangu. Omdjini, wada na baki omdjini. Ewa esa iyo hula wa mde, huredjei Mohoro? Naam. Hubalie mdrume wola wa, ayi, wala. Tsi ndzangu homdjini, après mdrume hadja homdjini, hadja kautsaha ndola. Hadja hetsaha Mohoro? Naam. Inge wa Mohoro wakubali? Kwadja kubali, wamba he mara ndende raone, mana sisi karina udjuwa utsindza ndrongoo, pvwatsina mdzadze. Halafu hadja hanu la mama hangu. Mama hangu wamba uka katsina tabu, sha emba pvi yafanya hafanya, na nilole sha na nibaki ohangu pvahe yabaki ohahe. Ewa. Yapvo wakati uwo, wakahuloza ndo wa Mohoro. Namna yo kaya eka haulola, natso urenga endza he Mohoro, natso urenga ende tsidjinda hupvi, sho muhimu mtsiredjei hula dahoni. Dahoni. Ipvanu kabla ya haredja waswili yo mkayo ndawe ne mdrume haho hondani namna iyo. Ipvanu mdzadze haho yakahulela. Hazaya wana, ukanda we nao, au pvanu wewe nde mwana hahe yakahulela yamba yo nde tama wakana. Hazaya wana, washashi, wana ngapvo ulo pvanu, ngapvo washotso kama ngapvia, zimande ulo pvanu. Yapvo tsikanda mi naye, halafu mi nde naka mwana mtiti, mi nde mwana mtiti wahao, mi nde mwana she wahao naka naye yapvo. Kaunandza, kaunireconnaisse sawa no wanahe, katsikana uka ndoyi hau ndola, nsha tsikariona sawa. Zo nde zatsongesa zanike fursa, pvahanu ntsodjuwa uyenshi ndro, notsi uka mtambishwa ne mdru mume, hau ndola zinsha mtambiho, ehe, ili mdzadze wangu nangalia, pvahanu hadja ntsoshinda na mlipva mbapvi ze nvu zahe, ndezishintambisha haku. Nge wananyaho wa mdzadze, wazalwa ni mdzadze woyi. Pvanu hana mawasiliano ya haho ndawe nao, yenyi handzana, nyi waishi namnadje? Kawishiliana, sha rangu lesa na roho dahoni, ntsoziya, pvao, bila shaka watambiha, ambiswa ngara mama hangu pvao, kapvatsushiliana, kapvatsuparana. Ye mdrume haho ngedje ni hadisi? Mdrume hangu ngazimtambishao, mana nge djuma urumo wandru, yende unsaidiyo, ba hata omdjo hunu, ye mongoni mwa kaunsaidiya, ukaya ndjuhe nidje, ridje rifanye maswiliano ya hangu, ndami na mama hangu. Mana mwana kadja hana haki usoni mwa mdzadze, sha mdzadze nde mwendza haki. Yapvo lazima nidje ntsahe mdzadze hangu samaha, riredjei hama nde heli rakaya, yo ndapvo mdru adjo kandru. Bushra T, hwamba hurumu ye ndjema ndjema yontsi pia. Hurumu wakairi wahe madjamvi, hurumu wandru wa mdji, wahaya no wadunga, hurumu watukufu na nde mafundi, hena mdru humrumu. Eka ribahatisha nayi sisi, karidjashinda rawaswilisha wo urumwa unu ngofikiri ufanye. Mungu mtsibahatishe nayi, mana mande namwambiyani tsirumu wandru wakairi no kaidjakiri, ambwa mdru kalemewa na mzo hitswa. Momba Mungu mshinde mwaswili ne samaha inu mwipvehe ba ngazintambishao ho moneni, ngazintambishao. Hauka pvahanu tsami ngami mdrumshe, ngatsilolwa, tsizaya, ngamono utambifu wa mdzadze na mwana. Kapvatsi mdzadze kayao hadjo handza mwana yahundrwa ni mbi. Halafu ngazintambishao, mande namwambiyani ngasi mde nge mde. Halafu wana hangu ngwasoma wapvaha ngambiro dahoni hahe wo ndo mwangu wa nyumbani wa usoni pvirao, horedjei. Ze ndrongoo izo pia ngazintambishao, heni sani pvirao. Heli ndiyo inu ntsi ndeli nakaya. No tsami tsihundro, no iyo piya tsoka ngamtambishiwa no wana hau nde mdrumume, sha iyo nda ila hamu yahangu, na ula mdzadze hangu, ze nvu zahe apvaha ntsoshinda nahundra tamba pvo yatsonda namlipve. No tsi uka ndjadjuhandza, sha ndapvo yandzi. Bushirati, ngarupvoshelao marahaba, sha ngodjo karadhi rihuzise mna suala mdzima, haukaya baada warumu wandru wao piya, sha mndru nguono hama ndeheli waonesa, kutsina mushkili wahaho ne mdrume ngamwaishio ndro, inafasi yahanyu ngiyo, ngawenda weno ne mdrume no wana, sha ipvanu za barindi ni hutso sagiri. No, apvaha pvo mweshio, kamtsuenda mwela pizana, kamtsindi ni mdzadze nge uhahe, wengo, tso sagiri, yo tsoka ngo tsotsaha ufanye zinu zinu, no, hindri. Sha ma ndeheli namwambiyani, apvaha, uwo mdzadze, na mimi tsama apvaha inu ngamzayo, ngamono, utambifu wa mdzadze, atambiha, tsimkoso, yapvo lazima zimtambishe, liho mi nde mwana ahe, reka mtiti reka mhusha mi mwana, halafu wo apvaha inu ngutambiho, atambiha izo nafanya. Tsikubali ukatika motro, we damu ikambi, tsi mndru akafanya zo akahandza. Halafu mi ngamtambiho ho kweli, mana wana hangu, ngasomao mde, ngami mde, ngarenshio mde, sha ntsushinda nahundre fursa ya mhende nde naone ula mdzadze hangu. Izo nde zintambishao, heni saya na dopvira pvo mwango dju hahe, ntambihao nipvunguzao edamu izo piya, ndapvo ntsohundrwa matso, nda naone mdzadze. Apvaha inu nionao faida ya mdzadze na mwana. Marahaba mendji, watukufu, ngaridjo kahenda ha uhatimisha ompango hatru. Ima kabla ya huhatimisha, tsikandza neshelezeze wanama watukufu. Ikao ndo mkao dunga ompango hatru unu. Nimwambieni ukaya ngarimboshelwa ni marahaba nyi wandru ikao ngamrinikao bashasha oharumwa ompango unu. Sha rika utsaha rimweshelezezeni wajau tsena ya ukaya, mndru yatsikene ze ndrongoo hazi ye haho efubani, ha ukaya kazina hundri ha shawiri. Tsi sharti utswamba ngo pviro harumwa ompango wa nasaha na mastehi. Sha eka ya huono mpango wa nasaha na mastehi, na unike darasa. Eka ngotsaho majirani, eka ngotsaho wandzani, eka ngotsaho wa karibu. Mimi, emakaulo yahangu ngamwono hama ngendao ye shindiha harumwa ze ndrongoo ikao ndo zambwa pvanu. Tsidjotsaha hahwenda rafunge ompango, Ustadh yasane yarionese. He jimla ya hizo ikao ndo yaishia na Bushirati pvanu. Nizo ikao ndo yandza yazifanye. E dini yamba. Hama nde heli ikao raishia apvaha, umnofu, neze habari za Bushra. Namna ikao akhtalifiana na mdzadze hahe, wavurana namna ikao lelo, hamba atsirwa roda huni haiba ikamswamihi wandru wapveha. Sha risa lelo mnofu, inu yandisa ndola, ikao Bushra, halelesheha. He mdzadze woyi, wende yamlela, rangu utitini hata, yadje waswili daraja hata tsoyi, hadja halolwa. Sho mushkila ndo uka, hadjitsahisha mdrume. Mushkila udja apvo. Na pvanu, harumwa usilamu wahatru, ze ndrongoo zinu ngizo ndziro, uka fundi nge pvanu fundi Omar. Ompango wa uhusiana ne malezi, haswa, harumwa entsi yahatru, ubadiliha, udja mgumbanyo, harumwa eze likoli, harumwa eze Facebook, harumwa eze djau, wala mndru ngutsoka ntata, handzishao lamba je t'aime, bahi. Zitsanganya pvala, ondo dahoni, oindo ni mwandzao, ze hoka, ze akhlaki, zandiso badiliha, wanu watsu ngwandza washenkeze, kuzungu. Yapvo izo Bushra, yafanya, ndo ukaya, le kosa alifanya. Wala wamzaya, wahimi wamloza, kadja bani ya mbaya djo ha mdzadze. Wala kadja dihwa kumbi. Sha emdrume mwono, hadjibiwa naye, enda mwono, haono wamzaya swafi wa mdjini, haono na mbaba hahe, wakubaliana, sha wadja waone mdzadze, yakahumlela, mdzadze amba mi ntsina problemu, sheka hamlolo, nwaeshiho. Sha apvaha zidja ngazimtaabishao. O usilamu wonaoje, harumwa ze ndrongoo zinu. Ili pvire he message, heli Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarambia harumwa Kur'ani, harumwa ze ndrongoo zinu. E mwanangu taabiho, hadjua uka hafanya kosa, nge apvo zoso bakishe namna iyo, ngaripve hawe message iyo. Harumwa mdzadze hatru mtukufu oyo. Ikao mwendza irumbi, mdzadze ikao yalela, ulelo, udjuwe dini, uswali ze swala ntsanu za usiku, ufunge yo Ramadhani, bali ngarombo Mnyezi Mungu ka hwende hedji, au ngodjo henda, fanya nguzo ya ntsanu yaho usilamu, izo ye mwana haho yadja hutsaha. no wandru yawaruma, nadje apvaha harumwa ye télévision, ompango waheze nasaha, yadje yapvire hunu, inu tsi uhupva sheo, inu tsi urenda tsi hindru, sha inu nde la mautadjio, na ula taabu, mwone hata daraja hawaswili, hahondo, na tsi ndo ko wana ngwamtaabishao, sha tsi ndo ke mdrume ngumtaabisho, sha ndo ukaya ngwandzo yake pvwadzima nawe, hauhushumbushiya, hauhudjuwa hali, umdjuwe hali. Apvo zitsanganyiha pvo ukaya shetwani, yo udjo undja mwanadamu. Wo mdzadze hatru, aripveheze nasaha zinu. Wo udjo ukaona amba kuishiya, pvanu eka ukubali samaha, apvo ushindwa, yo nde heli wandru wakantsi apvaha mita. Kudaza wa mrantsi, baba eka hukubali samaha, wodjo ka mdhalilifu, wodjo ka djao, zeno wotsi djao, au ka mtrume, salawatullahi wa salamu alayhi. He dini yahatru, mtrume ngu namboka, ما زاد الله عبدا, Mnyezi Mngu eka zidisha mtwana hahe, بعفو, hau mswamihi, hazahe uka mdru langu tso swamihi, إلا عزا, illa Mnyezi Mngu yo humtukuza, hamuheza daraja. Sha ngarudjuwa uka, pvamwe pvahe ya mazetwani wanadamu, na rukubali zo, utsikubali suluhu, mtsikubali pvamwe ka ukubali, ngodjo ka mdhalilifu, yapvo ye mwana wo ngudjo uta tsi djau, wao mazetwani, ngandzo mdru yatawe, pvanu zo uwaswili daraja, kwezi, mlo harumwa mpango wo. Zo uwaswili daraja mdru halapva, hafanya yamini uka, wallahi billahi ngamlapva. Eke mwana uwo yadjo ndjo dahoni hunu, tsi djau. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wakati ya mwana mshe hahe, yandjia harumwa mnyanyaro, waheze ndrabo, zakazi wa Aisha, Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, halapva yamini, kakana humwangaliya, kana humtola kolaji, kana humula nguo, e Qur'ani isihi. Yambiya Mnyezi Mngu kaya, Mnyezi Mngu ambiya Abubakar Siddiq ka, eka mtsuhandza Mnyezi Mngu yamswamihini, yamghufuruleni madhambi hanyu. Amari kauramba, ngarandzao, basi Mnyezi Mngu amba, فليعفوا وليصفحوا. Na mswamihilane, mnikane mihono, umswamihi. Iyo nde daraja ya kiislamu. Ngeka mdru halapva, ka wallahi billah, e mwana wo kana undjo dahoni hunu. Apvaha mdru ngena udziro. Uislamu hatru uwa ngapvo soho lopvira. Hauka ye yamini iyo, ngodjo towa kafara. Ulisa wana wa kume, amaskini, au wapvaze nguo za wana wa kume, eka kudja shinda, au izo, usiya harumwa tahriru rakaba, ure mdru huri, au eka kudja shinda ufunge ntsuhu ndraru, za tumu za dungana, apvo ila yamini wa ila apva bo mdzadze, au bo mdru isilamu, ikaza yapvo, ola ngodjo djuwa udjo dahoni, ngudjo dahoni, umswamihi, ili shetwani ya roha harumwa zitswa zahatru. Ridunge, owema waho usilamu wahatru, no mwendo waho usilamu wahatru, enamna wapange ze ndrongo zinu, rike djumwa uswamihilana, na ukaya, izo kheri ndruvu, rizitowe dahoni, hasa, Bushra, enamna yatabihao, ne namna yaliyo, ridjo utadjeza ndrongo izo bo mdzadze hatru, na heni mdru ulo mfano mwaye, eze ndrongo zinu, mdru ado samihi. Kulli, zontsi, ndrongo zontsi pia, na ziko ifubani, sha eka uswamihi pia, iyo ndo pvahanu pvalo kheri, hosoni mwahwe, no dahoni, ewa, mwangu pia, wa salamullahi alaikum. Romba o dua, ze ndrongo zinu, shukran, zipvire namna ladhimu, zipase, insha Allah, ne mdzadze hatru woyi, na mfano mwa zinu, insha Allahu taala, wa shukran, ngarishukuriao. No wandru wahimila harumwa mpango. Marahaba mendji, marahaba mendji ustadh, marahaba mendji ustadh, ima ngarenda urafunge, sha ntsina udjo ufunga, raha idja kaya tsiredjeza Bushra, na suala. Ipvanu rangu ngoma nonda wena mdzadze haho, rangu, samahani, ya. Rangu mdzadze haho ya umani yao, hoka kutsumana naye. Rangu mdzadze haho ya umani yao, ngasina maha minga. Heli u. Rapandza maha mfukare. Maha mfukare? Ya umani? Ulala, nge ze ndrongo zinu udjwandza weleze wananyu ho mabani haho, no wandru walo, ndi udjwandza uwanike naswaha hindri, eka ndrongo hama nda zinu ziwadjiria. Djwandza nimwambe ukaya na do fikiri ndro, wala ritsilemewe. De micro, juste micro. Ritsilemewe na ridjuhe, mana wo mdzadze mdru atsona uka wo mdzadze yanlela, hau wo mdzadze mwinyi hundza, mdzadze, mdzadze. Mdru nadjuhe, ba utsaha mdzadze yo ndo dalao kuu. Mdru atsi, mwombe Mungu wadunge omwendo wahangu, wa utsahe samaha, sha atsidunge omwendo wahangu ka wakose. Ba mi tsende ndja ona ukayo mema, sha nipveha pvanu. Apvo ndja djuhandza mwana mama ndami yende. Nane udjo kahende nadjuhe. Ntsumwambiya dje hunu télé, sha nadjuhe yarume wandru, yarume Yafanye, yani zofanya hata yahundre samaha yahe, reka mdzadze wahe, reka mwananya, reka mwandzani wahe, ba iyo ndo mkayo ndo wa hunu duniani na. Marahaba mendji, watukufu ikao ndo mwaka uridunga. Marahaba mendji, Bushrati, ikao ndo wasana udje utsahe ze ndrongoo izo. Ngariwombao ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ikaye oharumwa imabuku yahatru. Si wandru ikao ngasi pvanu, ritiniwa oharumwa ze mabuku, ze nukutwa ikao ipasa rizihundre, oharumwa ze ndrongoo zinu. Mnyezi Mungu yadjaaliye islahi inu ikiri, nge ngarimeyao na uomba, mdzadze yarambwe ukaya leo eyarumwa nde dunia kamili, hasibabu nde télé inu, ridje rihimiliye bo mdzadze, ekaya ze ndrongoo zinu. Upande wahaho, hwishiya ndro izo ikao ndo rahamba pvanu, izo mafundi waonesa pvanu, ngariumeyao, wangaliye harumwa ze nambari za simu ikao ndo razikaza yapvo, ekaya za upasa uripare, ekaya tsi za upasa uripare, upare mwana haho, baha djamalulu, hatsaha hena samaha yontsi pia, enge usiku wa leo hakahurumia ye dunia, yadje yatsahe samaha, hata mpaka ndapvo, mama, ndo urambwa ukaya, kapvatsi mushkili, ye mwana hadjo hutadjia ndrongoo hama nda izo, nani ni mndru ikao nge harumwa mushkili hama nda unu, ridjo meya pvahe, ya waswili ndo. Hata mpaka ndapvanu, ngaridjo wonana tsena, usiku wa sa tsena. Ahsantu. Wakati mparisana.